Land, wo vom Anna Bergmann schaut ins weite Land, wo die Menschen bleiben treu in fester Zeit, für das Land zu kämpfen und ins bereit. Witam was Rostomili z Mikołowa, z 13-stoletniego miasta. I widzicie ten landschaft. Podejdźmy, pójdźcie trochę na cołki Mikołów. Mikołów, w którym żeś się narodził, który jest mi fez bliski i jest fez piękny. Napisał, że też magistersko praca na temat Mikołowa o katolikach i ewangelikach, o małżeństwach mieszanych na przykładzie Mikołowa. Chciałbym to wydać. Jeśli ktoś ogląda, kto by chciał mi pomóc, pomyślałem kiedyś o tym, żeby to wydać, ale jakieś wydawnictwo, to proszę. Myślę, że to jest warte, by więcej personów to przeczytało. Zobaczcie wieżę kościoła świętego Wojciecha i ten landschaft średniowiecznego miasta górnośląskiego. Mikołów, historycznie Mikulow, po niemiecku Nikolaj. To ponad 40-tysięczne miasto, stolica Krysu Mikołowskiego. Przed 1999 rokiem leżał we Krysie Tyskim, a pierwej we Pszczyńskim. Na zaczątku we średniowieku Mikołów był ważniejszy od Pszczyny. Miejscowość wspomniano w dokumentach po raz pierwszy w 1222 roku. Łosada, korzystając ze praw miejskich Raciborza, stała się miastem już w 1276 roku. Jednak swoje prawa uzyskała dopiero w 1547 roku. Miasto rozrosło się głównie dzięki dołączeniu do niego w 1975 roku okolicznych wsiów, o których opowiem nieskorzy we filmie. Miejscowość leży kole 15 km od Katowic. Ludkowie, mamy taką nieciekawą sytuację. Dron zawisł na drzewie, kaś tam. Dzwonił, że jak na fajerwera, mono pomogą. Zobaczymy, a jak nie, to my stracili drona. No niestety, smutna wiadomość. Fajerwera powiedziała, że nie przyjedzie i tak to jest w tym kraju. Płaci się sztojery, roztomajte, a potem jak do czegoś przyjdzie, to nie pomogą. Nie pierwsza taka sytuacja. I tak to wszystko wygląda. Jakby ktoś kiedyś znalazł czerwonego drona w Mikołowie, to dajcie znać, albo ktoś by chciał pomóc zdjąć z tego drzewa, to dajcie znać. Może jakoś uda się go uratować, ale jeżeli wnerwiony na ten zaś polski reskirunek, bo tak to wygląda, nic nie pomogą. To na co my te sztojery płacimy? Rostomili, sumy przed kościołem ewangelickim świętego Jona w Mikołowie. Kościół w stylu neogotyckim wybudowano w latach 1860, a poświęcono w 1861 na zakończenie budowy. Ale parafia istniała tu już w 1854 roku. Przy rynku w Mikołowie, w kamienicy, tam ewangeliki żykali. Ale to nie była pierwsza ewangelicka parafia na tych terenach, ale o tym opowiem nieskorzy. Jak myślicie, że ciekawy jest ino kościół na tej górce, na tym wierchu, to nie, to się mylicie. Ten wierch jest fez ważny dla Mikołowa. Tu kiedyś stał zamek. Pamiętajmy, Mikołów, 13-wieczny gród, 13-stoletni gród i takie grody miały zamki. I tu był na tym wierchu, genau kaj stoi kościół ewangelicki, to był tu zamek. No i na jego miejscu powstał ten kościół. Tutaj w XII stuleciu stanął pierwszy kościół w Mikołowie po zezwaniu świętego Mikołaja. Dzisiaj widzimy tu, mamy kapliczka i ten kościół drzewiany przetrwał do XVIII stulecia. Huragany go zniszczyły i potem
rozebrano. Najprzód był on katolicki, za czasów reformacji wanielicki, a od czasów kontrreformacji zaś katolicki. Zaraz wam opowiem o inkszych kościołach w Mikołowie. Czemu on tak niszczał? No bo zbudowano inkszy, większy, ale tym był zaroski przy Ząbku, w granicach grodu ząbkowego. Jeszcze muszę wspomnieć, że farosz Kornel Undas to jest mój znajomy i muszę go pozdrowić. Muszę pozdrowić całą familię. Przed chwilą, że się widział ze synem od farorza. Pozdrawiam was serdecznie i dziękuję za wszystko, za te dobre chwile, które były między nami w moim życiu. Dzięki. A teraz o krótkiej historii wanielików na tych ziemiach. 1517 reformacja, Marcin Luther, Wittenbergia, Niemcy, wiemy, prawda? W 1568 Karl von Pronnitz, pon ziemi pszczyńskiej, przyjął luteranizm. I te ziemie w miejscu zasady cuius regio eius religio stały się wanielickie. Od 1580 była tu pierwsza wanielicka parafia, ale nie tu, ino tamkaj teraz jest kościółek Matki Bożej Śnieżnej, stary kościół Świętego Wojciecha, za niedługo tam pójdziemy. I wszystkie inne kościoły były wanielickie w wolnym państwie pszczyńskim. Ale po tym co? Potem przyszła kontrreformacja, 1628 rok. No i odebrano te kościoły. Jeszcze ten drzewiany, o którym że godał, został wanieliką, ale za niedługo i też go odebrano. No i kaj wanieliki mogły łazić do kaplicy ząbkowej we Plest, we Pszczynie. No ale niedługo, potem i tam im zakozano. Po lasach się ukrywali Gostyń, Ustroń, Równica, no i nie mogli nikaj łazić. Byli przypisani do parafii w Kreuzburgu. Potem wybudowano kościół łaski w Cieszynie, tam mogli łazić. A dopiero nie skorzej, jak te tereny przeszły pod władzę Hohenzollernów, pruskich Hohenzollernów, wybudowano wanielicki kościół we Ples, we Pszczynie, na rynku, wiemy. No i dopiero na początku XIX stulecia wanieliki mogły żykać zaś tu, w budynku na rynku, o którym rzekł godał. I tak jak potem już rzekł powiedział, od 1854 zaś kolejną parafią. Taką historię. Jest z nami Adam Bieda. Witajcie Rostomili. Którego znacie już z innych filmików, jeśli żeście oglądali. Adam jest tu warhanistą. Ja gram tutaj od 17 roku. Bardzo przyjemny instrument, bardzo ciekawa akustyka. Myślę, że warto tutaj czasami przyjść i posłuchać tego instrumentu, bo warto. To jest dość stary instrument, połowa XIX wieku, więc warto przyjść i posłuchać. Sumy przy grubie doświadczalnej Barbara, jedynej takiej w Europie. Ona istnieje od 1925 roku, ale powstała na miejscu gruby Anna, która była na wzgórzu Kamionka od 1850 roku, a tak w ogóle to my są w Mikołowie genau przy granicy ze Podlesiem, a Podlesie to już są administracyjnie Katowice. Więc słuchajcie, Mikołów, Górny Śląsk ma coś, czego nie ma nikaj indziej w Europie. Są my na kamionce we Stadtteili Mikołowa. Kamionka powstała w XVIII stuleciu w granicach Mikołowa od 1935 roku. Są my kole 15 km od centrum Katowic i widzicie ten landschaft. Są my w dolinie rzeki Jamny, bo Mikołów leży nad Jamną, zaraz zobaczycie ta rzeka, a tu stadnina koniów, lasy i tak się prezentuje Kamionka. A my chcemy pozdrowić też naszą kamaradkę Marta, która jest z Mikołowa. Pozdrawiamy Cię, myślę, że nas oglądasz. Idę pokazać Wam rzekę.
Ludkowie, Śląsko fana przed nami, zaraz zobaczycie to, że godą Krys Mikołowski. Tu pokaż, ja będę godał z Krysów ziemskich, to drugi na Śląsku kraje najwięcej Ślązoków. 10 lat do zadku we spisie wszechobecnym deklarowało Śląsko narodowość. I teraz też możecie deklarować, kiedyście jeszcze tego nie zrobili. Ja już to zrobił, że szrajbnął, że ja jest Ślązok. Oto najstarszy istniejący kościół we Mikołowie, świętego Wojciecha. No dzisiaj Matki Bożej Śnieżnej, bo mamy już nowy kościół świętego Wojciecha, ale to był ten pierwotny z XIII stulecia, budowany od 1260 do 1270 roku w stylu gotyckim. Nieskorzej przebudowany na koniec średniowieku, styl późnogotycki tu wyróżniony, kryty gątem. No i tak jak żech powiedział, od 1580 do 1560 do 1628 służył wanielikom. Dzisiaj jest filią dużej bazyliki świętego Wojciecha. Mieszkańców Mikołowa zaczęło przybywać. Mały kościółek już ich nie mieścił i postanowiono wybudować srogi kościół, który jest za nami. Bazylika dzisiaj, od 2008 roku bazylika świętego Wojciecha, a kościół jest wybudowany w stylu neoromańskim od 1843. Wtedy napoczęto budowa, a zakończono w 1861. Pamiętamy, wanielicki kościół też w 1861 skończono. Są to tak zwane kościoły siostrzane. I fest dużo mocka o tym szrajbuja w magisterskiej pracy, tuże godą z farożem, tamże godą o tych małżeństwach mieszanych. Roztomili ze wierchu Ząbkowego, kaj my byli, kaj teroski kościół wanielicki, może żeście zwrócili, dali pozór, jak Weronika kamerowała, jak auto jechało na dół, to było właśnie z tego wzgórza Ząbkowego i tam, z tamtego wzgórza widać i kościół, i ta bazylika świętego Wojciecha, i stary kościół świętego Wojciecha. Piękny to jest landschaft. Roztomili zaś widzimy, że my są na Śląsku, śląski szrajbunek. No to jeszcze tu jest szrajbunek. Szwarne frelki, gryfne karlusy, jak już bakosz albo kurzysz, to nasz geszeft. No tu transkrypcja powinna być słowiańsko, nie niemiecko. Cię obsłuży w cygaretki, tytonie, gilzy, szlugi, cygara, sznub, tabaki, właź rein. Szczyt się zaproszony, przeca Heimat to nasz Śląsk. Widzicie tu po sztojerem z takim kółeczkiem. Jak przyłazisz do nos w leś, co by forant był, jak ci u nos spasuje, godej innym, a jak ci się coś nie podoba, gada nam, no to pysk. Zaproszony. To mi się fest podobał. Na sumie na Górnym Śląsku. Na Mikołowskim rynku, chyba jednym z piękniejszych na Górnym Śląsku, a za nami neorenesansowy ratusz z 1872 roku. Przodzi stał tu większy Rathaus, ale w 1794 roku miasto nawiedzo srogi pożar, płonie Rathaus i wszystkie akta, no i nieskorzy powstaje ten neorenesansowy, można powiedzieć w stylu nawiązujący do pałacowych budynków Rathaus. Piękny ring. Z tego miejsca
chciałbym pozdrowić Kinga, nasza kamratka, która mieszka w Mikołowie, a są my w centrum Mikołowa na placu synagogi. Tak genau, tak richtig na placu 750-lecia. A czemu ta rozbieżność? No bo tu kiedyś stała synagoga. W 1816 zaczęli budować, a w XVI stuleciu Żydowie sprowadzali się do tego miasta. Tu mamy tabula, która właśnie nam pokazuje, że tu była synagoga. Chociaż tu mamy szrajbnięte, że Żydowie dopiero w XVII stuleciu przybyli do miasta, to jakaś wyczytał, że w XVI. Nieważne. 1816 synagoga, która tu stała aż do 1973 roku. Potem komunisty ją wysadzili. Przodziej po wojnie tu była hala sportowa, magazyn żywności. A czemu ją wysadzili? No bo przebudowywali miasto, tak żeby tu było te rondo, żeby można fajnie jeździć. Też niektóre kamienice wysadzono i temu to się mianuje teraz plac 750-lecia. Robili to z kuli 750-lecia miasta. Zniszczyli zabytkowe budowle, jak Grzech powiedział, synagoga, kamienice. A jeszcze warto wspomnieć, że w XIX stuleciu Żydowie stanowili 16% wszystkich mieszkańców Mikołowa. Jeszcze mamy Kirkut, czyli cmentarz żydowski zaniedbany. Też go zobaczycie tu w przebitkach. Pamiętajmy, że Żydowie byli wszędzie. Ja żałuję, że już ta kultura żydowska w Europie praktycznie znikła. Wyjechaliśmy poza centrum Mikołowa kilka kilometrów i całkiem inny klimat, inny landschaft. Są my na wsi, można powiedzieć, choć w administracyjnych granicach Mikołowa, w Mokrem, które powstało w XIV stuleciu, a od 1975 w granicach Mikołowa. Ale wszystkie te wsie, które będę pokazywał, to są sołectwa, mogą mieć sołtysa. Ino Kamionka jest dzielnicą, no i Mikołów jako centrum. A za nami Roztomili Kościół Świętego Wawrzyńca z połowy XVI stulecia. Nie znamy dokładnej daty jego budowy, ale przodzi tu stał drzewiany kościół ze XIV stulecia. Fajnie tu jest Roztomili, taki sielski klimat. Jerzech Fezrot przyjazdą na Mokre. Raduje się. Za mną wapinniki. Trzeba wiedzieć, że tu w Mokrym wydobywano wapień i dolomit. O, widać. Zobaczcie. Jeszcze tam jest kolejny. Zaraz tam podejdziemy, a tu jeszcze, żeby dokładnie żeście widzieli. O, ja genau. Sumy przy wapienniku i teraz mogę wam powiedzieć troszkę więcej. Łoziem wapienników się stało. Pierwsze budowane były pod koniec XVIII stulecia. Nieskorniejsze XIX stulecia i na koniec jeszcze na początku XX stulecia też były wapienniki. Do 70., 80. lat XX stulecia wydobywano wapień i polono tu. I to dowodzi, że Górny Śląsk to nie ino gruby, werki, roztomajte, ino też właśnie wapienniki i tak jak godorzech wapno i dolomit. I mamy tu tam taką ścieżkę edukacyjną, 40 minut, 2 km i możemy roztomajte wapienniki zobaczyć. To są tak wyeksponowane. Kiedyś ich było kilkanaście, a teraz tak jak godą je ich łoziem. W Mokrym mamy pole golfowe i to takie dość srogie. Jesteśmy przed ogrodem botanicznym w Mokrym. Druga tajla jest w Bujakowie. Zapraszam, pójdźcie rein.
Ogród udostępniono 2015 i na powierzchni 20 hektarów leży rozmaite roślinności. Ja się na tym nie znam, ale troszkę wam pokażę. Fajnie to wygląda. I kto by powiedział, że Górny Śląsk jest taki zielony? No, ja dużo to pokazuje. I Krys Mikołowski i to wszystko jest fez zielone, mimo że industria też jest, ale w Mikołowie trochę mniej. I my są w tych wioskach rozmaitych, tu jest takie tryno zieleń. Dobra, idziemy. Są my teraz we drugiej tajli tego ogrodu botanicznego. Tam wejdziemy na ta wieża i wam pokażę landschaft. Za nami ule, a są my na Sośni Górze, obok Fiołkowo Góra. I tu 1 i 2 września toczyły się walki pomiędzy wojskami polskimi a wojskami hitlerowskimi. Roztomili, są my już w Bujakowie. Zobaczcie ten landschaft wiejski, jak to wygląda. Weronika, pokaż. O, to się rozchodzi. A Bujaków w XIII stuleciu powstał, a w granicach Mikołowa od 1993-4 roku. No i nie skorzej ze wszystkich tajlów Mikołowa, a przed nami już tu kościół świętego Mikołaja i sanktuarium Matki Bożej środowiska, opiekunki środowiska naturalnego. A tu Śląskofana i zaroski będziecie widzieć i wszystko, i jadymy. To mi się podoba. Sumy przy kościele w Bujakowie z 1500 roku. Kościół był przebudowywany, bo najpierw tu była drzewiana dzwonnica, teraz je murowano, ale jeszcze przodzi w 1305 był tu drzewiany kościół, ale w 430 najprawdopodobniej został uszkodzony od husytów, rozebrany i wybudowano w 1500 roku ta świątynia. A legenda głosi, że pierwszy kościół był tu już w 995 roku, bo niby święty Adalbert, czyli Wojciech, jął tędy iść na misję do kraju Polan, do Prusów, genau, bez kraju Polan. No ale nie wiadomo, eli tak było. A tu mamy taki grobowiec, no to nie grobowiec, jakby to powiedzieć, pomnik, Dynkmal Karla Godule, bo on sprawował taką pieczę nad tym kościołem, a jego richtig taki grabie we Breslau. Tu mamy też graby, bo tu spoczywał byłych farożów, ksiądz proboszcz Konstanty Słota, faroż Konstantin Slota. Tu po niemiecku Schreibunki, zobaczcie, Pfarrer und Erzpriester zu Bujaków, geboren in Beuthen 12 aprila 1817 i w Bujakowie umrzył w maju 1858. Tu też mamy Ludwika Udolfa, faroża i też niemieckie Schreibunki. Tu jest też kloster Szwestrów, służebniczek, a Bujaków tak w ogóle był kiedyś w gminie Wornontowice i Gerałtowice. Godą, że o tym przy Wornontowicach kuknijcie się na tamten film. A tu mamy taką hobby kapliczka, że niby tu był święty Adalbert w 997 roku. No nie wiadomo, eli tak było, ale tak to mamy, taka legenda. Słuchajcie, tak jak żech powiedział, sanktuarium Matki Bożej, opiekunki środowiska naturalnego. I bez to były faroż Jörg Kempa założył ogród botaniczny, do którego zaroski pójdziemy, i on się postarał, żeby to właśnie było sanktuarium
Matki Bożej środowiska naturalnego. Widzicie, jak wiele tu jest tej natury. I to ustanowił śląski biskup Damian Zimoń. A my teraz zobaczymy się tu śląsko-fana. A czemu ona tam jest? Mecenat pamięci kapituła mężów stanu Bujaków. Konstanty Wolny urodził się w Bujakowie, umrzył w Lwowie. Pierwszy marszałek Sejmu. No, my jako Ślązoki wiemy, że ten Konstanty Wolny, no to był współpracownik Korfantego i nie ma dobrej renomy u nas, u regionalistów, ale śląsko-fana je i dynkmal taki drzewiany je. I zaraz idziemy do ogrodu. Tutaj za mną Rostomili mieszka były farusz. Nie wiem, eli jeszcze żyje. Jörg Kempa, że kiedyś z nim gadał. Może po ranoście lat dodatku to mi dał Bóg, co napisał o Bujakowie, o tym ogrodzie, o parafii. Ludkowie dowiedział się, że farusz Jörg Kempa umrzył 2 lata do zadku, a my teraz są już w Baniowach wieś 13 stulecia i w granicach Mikołowa od 1975, więc tak jak Bujaków. Zobaczcie ten landschaft, bo przed nami drzewiany, jeden z 2 drzewianych kościołów w Mikołowie. Kościół drzewiany świętego Pietra i Paula. Kościół Pietra i Paula pochodzi z 1757 roku i normalnie funguje jako parafia. Tak to jest, że drzewiane kościoły normalnie fungują. To nie są jakieś skanseny, ale to już jest 3. kościół na tym placu, bo pierwszy był w XIII stuleciu, został zniszczony w trakcie walk pomiędzy śląskimi książętami, a potem jeszcze w XVI stuleciu stanął kolejny kościół i do połowy XVIII stulecia był, a tak jak widzicie teraz jest ten kościół, a ta dzwonica, co ciekawe, jest z 2000 roku dobudowano. Zobaczcie ten landschaft, ten majs i wszędzie ten majs jest. Na inkszych, o tu już nie ma, no bo już po żniwa jakieś zboże, tam jęczmień, albo żyto, albo pszenica już są zebrane, ale majs jest, no i nie skorzej widocznie zbierany i bez to wszędzie jest jeszcze ten majs. Sumy w Borowej Wsi. Wieś powstała w XVI stuleciu, a do Mikołowa należy od 1975 roku. I zaraz będziemy widzieć tu drzewiany kościół świętego Mikołaja. Zobaczcie, już widzimy wieżę i zaraz troszkę więcej o nim opowiem. Kościół świętego Mikołaja został tu przeniesiony ze Przyszowic. Stało się to w latach 1937-1939. Taki kościół można rozebrać i na nowo złożyć. To się dzieje. W Katowicach, na Brynowie, w Parku Kościuszki tak samo było. I w Przyszowicach ten kościół powstał na początku XVIII stulecia, w pierwszej połowie XVIII stulecia. A w 1791 tam w Przyszowicach został ochrzczony Karl Godula, śląski geszefciarz.
A tu, no i przód nie była parafia Inofilia parafii Przyszowice. Dopiero od 1957 to jest osobno parafia w Borowej Wsi. W Borowej Wsi jest jeszcze ośrodek dla niepełnosprawnych personów, kaj robi nasz kamrat Bruno, taki kryptonim. Pozdrowiamy Cię. I tu mają roztomajte, fajniste łony, konie, chyba jeszcze krowy, świnia, jakaś roślinność. Są samowystarczalni. Naszą rajdę kończymy we Śmiłowicach, wsi ze XIV stulecia. Do Mikołowa należy od 1975, a tu majspole, wszędzie te majspola. A ja Wam dziękuję za dzisiaj. Piękny jest Mikołów, prawda? Zapraszam do następnych tajlików. Będziemy we większych kresach. Kres mikołowski już mamy, ale nie godą, że już żadnych tajlików nie będzie, bo szrajbowali do mnie i ze Wyrów, i ze Łożeszo. Szrajbnijcie, jeśli chcecie mi coś pokazać, to nakręcimy taki mini tajlik. Możemy jeszcze coś kręcić, bo ja jest stąd i jak najwięcej o tych ziemiach bieda godą. To Pilsgrudkowie.